Eet smakelijk. Smakelijk eten meedoen. Wauw, lekkere eten zeg. Lekkere eten. Smakelijk eten. Lekker hoor. Lekker. Ei, ma. Tyari wan nefi gi mi. Tyari wan nefi gi mi, wan nefi. Ja. Lekker. Lekker hoor. Wauw. Lekker. Lekkere bami. Wauw, lekker zeg. Dit is ook lekker. Ai, den sma dya sabi bori echt. Heerlijk, lekker. Wauw. Mensen, smakelijk eten. Un nyan switi. Jullie mogen meedoen met mij. Op afstand mogen jullie meedoen. Dus smakelijk eten. Het is echt heel lekker. Yu kan go teki wan biri, yere. Yu kan go teki wan biri. Den skowtu, den skowtu e rij e psa, mi e kari den man, meki den man kon teki wan biri, den man e rij gwe gewoon. Den man sabi taki mi ben o bai biri gi den, mi no gridi toch. Ai, bai go. Maar sortu moi Hindustani vrouw yu ben luku ini a winkel? Mi o leg yu uit dadelijk. Mi o ferteri yu dadelijk. Den skowtu e rij e psa net. Den skowtu e rij e psa net, mi e wenki den man, meki den man kon dringi wan sani, den man rij gwe gewoon. Mi ben o bai gi den man, yere, kande mi ben bai nyan gi den man srefi, dan un ben nyan samen. Sabi mi no gridi toch. Wan leisi mi ben go na wan restaurant na Nederland. Dan a restaurant pe mi ben go, dan mi ben abi fu nyan nanga nefi, nanga wan forku. Na so mi kon leri, so mi kon leri nyan nanga nefi, nanga forku. Fosi mi no ben sabi a model helemaal. Yu si, dan mi ben go na wan restaurant. Dan dape dan mi kon leri a model fu nyan nanga nefi nanga forku. Lekker. Ma. Tyari tu bakabana gi mi. Yu kan poti pindasaus. Hè? Meki en nanga liefde, yere. Noso mi no kon dya moro. Hey, sayang. Lekker. Lekker. Alsjeblieft, meneer. Ik heb een kleine erbij gepakt. Arki, yu meki en nanga liefde toch? Tuurlijk. Oké, a bun, a bun, a bun, a bun, no span. Ja. Is vers gebakken, hè? Lekker. Bakabana, lekker. A nyanyan ya switi echt. Lekker eten. Wauw. Heerlijk. Den Yampanesi ya. Mi á mu lei, ma den Yampanesi ya. Den Yampanesi ya sabi bori yere. San? A no ala Yampanesi sabi meki bami bun. Ma den Yampanesi ya sabi a bori. Lekker. Wow. Lekker hoor. Wow. Goed spul zeg, goed spul. Smaak is echt goed. Heerlijk. Lekker. Wie wil meedoen? Wie wil meedoen? Lekker zeg. Dit is echt lekker. Wauw. A langa mi á nyan wan so wan switi bami. Son sama e taki omen sani, ma efu yu doo na a juiste Yampanesi restaurant, ya o man wini den sama ya anga a bami. Lekker. A bami ya. Fosi te un nyan so wan switi bami. Meneer Benny. Hey, hoe gaat het met jou? Ik wil, tide yu no go na interview. Tide yu teki wan break. Baka. San yu e meki baka sei? Mi bezig meki sani. Mi ben meki sani. Hey. San yu wani dringi? Huh? San yu wani dringi? Mi o trakteri yu tide. No, mi no wani niks. Misschien niet dan. San a masra wani? Aksi en. Aksi a masra san a wani. Ei, Langaman. Langaman. San yu wani dringi? Mi e trakteri yu tide. San yu wani dringi? Wan biri. Dan mi o gi a frow wantu, want a ben weiger, kande a e frede yu tok. San, a e dringi biri? Tu biri? A bun. Ei, Sayan. Yu yere tok? Tu biri. Oi. Mae. Breng twee bier voor me. Tyari ete tu biri kon gi mi. Wakti, wakti, a tyari. Yu o teki en? San yu e meki baka sei? Saté? Lekker hoor. Lekkere eten. Lekkere eten. Ja. De dames in de keuken, dyarusu na re. A taigi unu wan no moi kisi. Omeni frow de dape? Tu frow nanga wan man de. Ma mi no e bai sani gi manengre tok. O, yu no e bai sani gi manengre. Omeni. Ei, seni a sisa fu yu kon, kari sisa even. Mae, kon, Mae, kon even. Kom. Ah ja, bun. No, zit daar, no, Mae, kom even. Ma omeni frow de ini dape? Tu frow de. Ei, kon nanga a collega fu yu, mi wani si a tra frow tu. A nyanyan ya na switi nyanyan de ya. San? Kon, pe a collega fu yu de? Yu mus tyari a tra frow kon tu, mi wani si en tu. Efu a span mi o bai dingi gi en tu. Pe a collega fu yu de? Kari en kon now, mi wani si en tu, mi no o bai dringi gi a sma dan mi no si en. Oh, ja, ja. Ja. Ai. Goedemiddag, meneer. Hoi. Oh, hoe gaat het? Goed, goed. Oh, je bent een leuke vrouw. Ja, je bent een leuke vrouw. No span. Yu kan teki wan dringi. Yu kan teki, oké. Ja. A bun, dankjewel. Ja, yu bun, yu bun. Ai, meneer Benny, a no yu ben gi Pooja wan lift? Yu no mus taki, mi e film, ya. Mi e film, yu no mus taki, ik ben aan het opnemen. Waarom? Mi de live, ya. Alleen. Ai, baka. Ai, go tok. Oké. Ai. Ai, cheers, proost. Proost. Oten yu o meki wan krokodil saté gi mi? Krokodil biri moro dati kowru. Omeni a krokodil? Biri. Omeni? Te mi o meki en, dan mi o taigi. Ei, luku no, mi sabi wantu Yampanesi. Den man e kiri den krokodil dati sei na Nieuw Amsterdam. Yu sabi Nieuw Amsterdam toch? Ai, neti. Te yu go dati sei neti. Dan a heri gotro, sei a gotro. A heri sei, dus sei a gotro. Omeni Yampanesi e knapu dape nanga Frans White. Yu sabi den ede wan toch? Den man e knapu koplampen. Dan den man nanga den gon dape, den man e onti krokodil. Fa den e kari en, kaiman. Son leisi den e feni ape ya. Ma unu srefi e nyan dati, kaiman. Oh? A nyanyan dya switi. Lekkere eten, no? Wow. Mensen, mi o taigi yu wan tori yere. Yu si fa mi de dya? Yu si fa mi Miranda de dya? Den man e skrifi omeni lei abra mi toch. Den man e skrifi omeni lei abra mi. Ma sensi mi de na Sranan, suma no bai sani gi mi ete, na mi e bai gi sma. Sensi mi de na Sranan, sma no bai dringi gi mi ete, na mi e bai gi sma. Èn mi moni san mi abi, mi moni san mi abi, mi e nyan a moni dati fu te mi dede. Mi no abi no wan koprosensi fanowdu fu asitere. Mi no abi no wan koprosensi fanowdu fu krabita tere. Mi no abi fanowdu. Mi moni san mi abi, mi e nyan en fu te mi dede. Mi no e pina. Luku san, luku a restaurant mi sidon ya e nyan nownow, luku dya. Yu sabi omeni portie nyanyan e kost? Den leugenaar. Den sma di e fersen den lei fu den. Un e fuka den gi Gadu. Ma mi, mi sabi taki mi moni di mi abi, mi e nyan en fu te mi dede. Mi e nyan en fu te mi dede. Efu mi kenki kon na ini SRD, efu mi go na bangi, kenki fu a bangi kon na ini SRD, na omeni, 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 omeni miliyun, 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 miliyun a e kon. Dus mi no abi no wan koprosensi fu sama fanowdu. Daarom no wan man no e kon gi mi bigi taki. No wan man no e kon tapu mi mofu. No wan man no e kon sori mi san mi mus taki. Yu no e sorgu mi, yu no e gi mi moni, mi no e nyan fu yu, yu no man kon sori mi neks. Den pina sama, den pina poti andosma, den pina poti andosma, den dati yu o man fende du sani nanga alamala, ma a no ala man. Na den pina poti andosma, den dati yu o man fende du sani nanga den. Ma mi, disi wan dya ta wooko. Mi abi mi eigi moni. Sensi Nederland mi abi mi eigi moni. Mi no abi no wan koprosensi fanowdu fu no wan sma. Èn mi no abi udu konsensi fanowdu ook tu. Mi no abi gowtu konsensi fanowdu ook tu. Mi no abi den sani dati fanowdu. Mi moni san mi abi, a sari mi kaba. Mi de tevreden. Ik ben een tevreden mens. Mi no e vernietig a busi. Mi no e pori a busi. Mi no e wroko udu, mi no e wroko gowtu. Ma mi lobi gowtu. Na bai mi e bai gowtu. Mi no e wroko gowtu. Mi no e wroko udu. Na bai mi e bai gowtu. A nyanyan ya switi yere. Lekker. lekkere eten, zeg. Wauw. Dit is rundvlees. Dit is kip. Disi na rund. Beef. Lekker, zeg. Wauw. Heerlijk. Fu stromi nyan so wan switi nyan, yo. Beef. Lekker. Wauw. Lekker. No gi wan tori.